Eða Guðni, áttu reyði undrúrstum áðan til hvað þetta þrótti, hvernig líst þér það? Bara mjög vel, alltaf gaman að mæta þrótturum og leikið þessara tveggja liða hafa verið mjög jafnir og spennandi síðustu ár, þannig að ég var von á bara hörkuleik. Það ekki oft sem að liða lengi deildinni kemst undrúrst? Nei. Þetta svona, lítið á þetta svona stort afrek hinga til? Sko, afrek og ekki afrek, ég meina auðvitað þetta ákveðið afrek, að því svo segir að vera lið úr lengi deild og fara þetta langt. Þannig að, jú, kannski einhverjum leiti, en við erum, við horfum bara á þetta sem einn leik í einu og okkur er alveg saman hver anstæðingur er. Við höldum okkar plani og mætum grima til leiks. Hvernig svona líst þér á þrótt? Er þetta, var þetta draumadrátti fyrirfram? Ég hefði þetta vilja fá heimaleik, það var það sem ég óskaði eftir og hérna fekk það ekki, en þetta er þá bara það næst besta og ég held þetta sé bara skemmtilegt líka upp á að því það er ákveðin svona sjarmi yfir bikarkeppninni og þetta þýði það að það verður eitt sigurstranglegt lið sem að fer í úrslitaleikinn og eitt svona underdogs og þannig að þetta er bara, held ég bara draumadráttur held ég, hvað það var þar. Ef við horfum að sig í deildina og kannski árangur ykkur það, hvernig fyrst þér hafa gengið svona upphæði móts? Bara vel, þetta er eins og staðan í dag, var þetta bara átt að þriggja liða og hérna verður það mögulega áfram. Það verður þrjú lið sem að berja skynið þessi tvö sæti og hérna fólk gæti eitt lið kannski komið þarna inn líka en svona að má leiða því líkum að þetta verði þriggja liða bara það og við erum eitt af þessum þremur liðum og svo bara sjá hvað gerist. Ertu sáttur með hvernig þau hefur verið til þessa? Já, ég er það og það má ekki gleyma því að það var mikið högg að vera hent niður í fyrra og við þurfum að heldur betur að býta skjaldarendurnar og mætum með nýtt lið í dag. Takk fyrir þetta, gangi vel.